Lakhaing Koratrok, Duarbaguri MAC constituency under Moniram Langne auditorium holalong Nilip block patirpi ponpen PMAY ahemso sanction order alo local MAC parta education Richard Tokbi dengpen kiron pon. Lasonsi BJP Sarkar nang charipon det penke kidukelak hemejang retma phan pennangan Sarkar pen scheme nang kele anke pipon bomlo lasonsi old age pension arunodoi PMAY ahemso pipon bomlo lason thak-thaksi ladak Lakhaing Koratrok Duarbaguri constituency along tami pini Nilip block la pen rongmongwe block pangrum pet pen 550 mate phora phokep beneficiaries PMAY ahemso sanction order local MAC parta education Richard Tokbi dengpen ron pon longlo sanction order alo kipila pen awareness program so program long penangan na beneficiary dolo nang chetong donap lo la pen Duarbaguri constituency of Nilip block la pen Romongwe block 500 plus 550 PMAY ahem nang ledun la song bong pen 270 ke Romongwe block under lo la pen 279 lake lapu Nilip block under la song bong pen 160 ke sanction order pini nang le lo la tumalong tangka chi thabalu pini pen ke la tuma hem ke chikim sedang kuripo nang po la so awareness pini thandikang lo je paisa chulai der gari che nami det bike che nami det free che nami det tang pini che nami det la so na vitet nei po la so awareness pini pakang pon la si kadogo be fan na cherok tok nanji la so fan bang si etum par week lo tangte 1 week ang bong lo ta VDC chairman pen chenglok JE etum damsi la kiki ma hamalong lang damji ke lang dam la so review la pen la hai visit dam po la si hemso ke long tun vek atumta aningarong pikpiklo puta ningje ponrinti la si lapuson kidu ke la katuma phan ke rapon thegapot choro par piklo puta ningje ponrinti News report Carbing Long Live